OES İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugünkü ikinci çekimim. Öğlenleyin bir 3+1 dubleks tanıttık. Denize 400-500 metre mesafede full eşyalıydı. Bu da ikinci evim. Demiştim orada çok lüks, ultra lüks bir villa tanıtacağım dedim. Evet, denize yakın ev istiyorum, yürüme mesafesinde istiyorum diyorsanız bu ev tam size göre. Pembe hapınızı alın, arkanıza yaslanın, şöyle bir tansiyonunuzda bir ölçün. Fiyatını söyleyeceğim çünkü. 12 milyon lira evimizin fiyatı. Evet, artık böyle. Kusura bakmayın. İstenilen rakamlar böyle olmaya başladı. Ki Akbük'te bu yolda, Bodrum olma yolunda, Türkbükü olma yolunda devam ediyoruz. Hemen şuradan drone görüntüsünde göreceksiniz. Direkt bu yoldan yürüyorsunuz arkadaşlar. Hemen karşısı deniz. Şahane bir ev. Daha önceden bu evimiz de vardı böyle ilanlarımızda. Bu asansörlüydü. Bu da hemen onun yanındaki evimiz. 334 metrekare arsa, 3+1 ultra lüks, mükemmel bir ev. İçini şimdi gezdiğimizde göreceksiniz, bayılacaksınız. Akıllı sistem, güvenlik kameralarımız, elektrikli panjurlarımız, laminat parkemiz, şöminemiz falan filan her şey var. Burada otopark alanımız şöyle mevcut. Evimizde havuz yok arkadaşlar. Bence iyi ki de yapmamışlar. Çünkü hemen 100 metre ilerimizde müthiş bir deniz var. Doğal size havuz. Kimyasalsız, hastalanmayacağınız, masrafa girmeyeceğiniz, elektriğiyle, suyuyla, yok kimyasallarıyla uğraşmayacağınız bir yer. Bakın burada kocaman bir bahçe alanınız var. İsterseniz buraya havuzda yapabiliriz. Hidroforumuz, su depomuz, her şeyimiz var. Isı ses yalıtımlı, mantolamalı, deprem yasasına göre yapılı mükemmel bir ev. Şöyle bir binamızın etrafını bir dönelim. Denize en yakın evlerim 2 tane var. Birisi Bozbük'te, Kazıklı ile Bozbük. Kazıklı yat limanının hemen yanındaydı. Daha önceden tanıttım. Eğer onun da seyretmek isterseniz o 5 tane böyle çok lüks evlerin olduğu bir yerdi. Size ait 440 metre arsası vardı ve evden çıkıp denize giriyorsunuz. O kadar yakın. Yatınızı, teknenizi de hemen evin önündeki Kazıklı Port limanına yani bağlıyorsunuz. Bu da Akbük'ün içinde. Şimdi Akbük başka, tabii ki Kazıklı başka. Burası çok daha değerli son zamanlarda bildiğiniz gibi. Evet, evimizin içine bir girelim mi? Bakın bahçede böyle buralara çok güzel aslında şöyle lüks bir pergola falan yaptırabilirsiniz. Bu alanı, şu alanı komple kapatabilirsiniz ki öyle dizayn edilmiş bence. Vallahi ben gene buradan gireceğim. Haydi cumburlop. Evet. Hemen harika bir mutfak. Lazer metrem burada. Bu arada gene sallamıyorum. Evet. Salon 45 metrekare salonumuz var arkadaşlar. Hemen aşağıda bir tane yatak odalarımız var ebeveynlerimiz için. Mutfağın renklerine bayıldım. Frankie mutfak, tezgahımız falan. Her şey harika. Geniş, büyük bir ada mutfağımız da var önünde. Kahvaltı barı. Şuna mı ada diyemeyiz. Değil. Çünkü bu bar. Evet. Şöyle bir göstereyim. Turkuaz diyeceğim ama değil. Değişik bir mavinin tonu. Koyu bir renk. Çok hoş olmuş. Laminat parkelerimiz de çok şık. Burada bütün evi ısıtabilen özel sistemi var. Havalandırmalı, aktif bir şekilde çalışan çok şık bir şöminemiz mevcut arkadaşlar. Üzeri güzel granit ile giydirilmiş. Aynen televizyon ünitemizin olduğu yerde öyle. Buralar falan her şey müthiş. Ufak tefek bir eksikleri var. Gördüğüm kadarıyla onu mal sahibimize rapor edeceğim. Büyük bir ihtimal onları yapacaktır. Nedir derseniz Erkan, siz de bilin. Şimdi arkadaşlar ben eve geldiğimde bakın bu kapılar böyle, iki tarafı da böyle açık. Şöyle açık. Panjuru indirmişler. Buralarda öyle, bütün yukarıdaki odalar da böyle. Havalansın diye yapıyorlar ama aslında yanlış. Biraz önce AFAD'dan mesaj geldi.
İnanılmaz bir sağanak yağış var. Yarın gök gürültülü sağanak yağış. Bu ne demek? Sel suya karışacak. 2 gün önce de öyleydi. 5 gün önce de öyleydi. İşte böyle bu durumlarda bakın ister istemez o panjurun oradan gene su alır. Buralara hemen tabii ki firma büyük, güvenilir. Hemen onlara müdahale edecektir. Lütfen onlara takılmayın. Ana giriş kapımız. Kapının arkasında böyle güzel bir vestiyerimiz var. Şöyle çelik kapımızı da size göstereyim. Kapının girişinde hemen evimizin akıllı sistem. Buradan bütün klimaları, panjurları, cep telefonunuzdan da yönetebiliyorsunuz bu evi. Elektriği, bakın elektrik, su vanası, işte panjurlar, klimalar, çocuk odasının klimasını aç kapa vesaire, alarm sistemi hepsini kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada şöyle giriş kapımızın da hemen o tarafı da göstereyim. Dışarıda da çok güzel Koa'nın granitleri kullanılmış. Çok şık. Evet. Hemen sağ tarafta böyle güzel bir banyomuz var. Bu birinci banyomuz. Evin işçiliği, her şeyi gerçekten birinci sınıf, 4 dörtlük. Hiçbir hata bulamıyorum. Gerçekten çok şık bir ev. Burada da 15 metrekare yatak odamız var. 14,5 da ben 15 diyorum. Yuvarladım. Yarısı da benden olsun. Şunlar falan işte monte edilecek. Yatak başlığımız böyle. Harika bir yatak odası. Fazlasıyla yeterli bir alanımız mevcut burada. Hemen devam edelim. Merdivenler falan resmen konuşuyor. Yukarıda 2 yatak odamda gardıropları, her şey A'dan Z'ye monte edilmiş. Bakın şöyle. Lüks bir dizayn. Burası gardıroplarımızın olduğu bölge. 7 tane 7 kapılı gardırop. Hemen burada aynalı bir şifonierimiz var. Pardon, makyaj masası mı deniyor? Evet. Burası da 18 metrekare yatak odamız. Buranın da kendine ait böyle güzel bir balkonu var. Şöyle göstereyim, her yerde var. Bunlar da şelale ışıklar arkadaşlar. Tavanlarda böyle gördüğünüz gibi spot ışıklarımız mevcut. Akşamları bunlar yandığında bina efsane güzel görünüyor. 334 metrekare arsa gayet ideal. Dediğim gibi burası %20 imarlı. Onun için böyle büyük geniş yatak odaları ve ebeveyn banyolu yatak odaları çıkmış. En güzeli, çok fazla odaya da gerek yok. Bana sorarsanız tabii ki benim fikrim 3 oda, bir salon, villa bence çok ideal ölçülerde. Hele ki ebeveyn banyolu yatak odaları da varsa ve odalar da böyle genişse, 15 metrekare ve üzeri ise müthiş oluyor. Bu arada da bu Hilton lavaboya ve setine gerçekten bayıldım. Tuvaletler de böyle elmas kesim. Maşallah, oturmaya kıyamaz insan. Evet. Lake kapılarımız da öyle arkadaşlar, bakın. Böyle yeşilin bir tonu, çok hoş. Fazlasıyla güzel aydınlatmalarımız var. Evimiz bir katlı arkadaşlar. Bununla internet falan hep bağlı. Bu alarm sisteminin bağlantıları. Evet. Burada 3. yatak odamız. Burası da gene ebeveyn banyolu. Burada 15 metrekare. Ev gerçekten çok zevkli.
bu bütçeye kadar çıkabilenler varsa kesinlikle bu evi kaçırmasın derim. Çünkü artık böyle denize yakın arsalar da yok elimizde. Erkan varsa alayım deseniz de inanın yok. Arsam yok. Benim yok. Bu arada da gardıropların ışıkları da çok hoş. Gömme ledler. İyi bir çalışma var. Hemen bir banyomuza da bakalım burada. Evet. Çok şık gene. Şahane bir banyo. Diğeriyle aynı. Tamamen granit. Duşakabin alanı da gayet rahat. 1.20'den de eni 1.20. Vallahi ben eve bayıldım. Bu ev zaten benim her zaman favorimdi. Gene favorilerimin arasında kalacak. Yeni sahibine gerçekten hayırlı olsun, güle güle otursun. Şahane bir ev. Bunlar Fransız balkonlar. Açıp kapatabiliyorsunuz. Evet. Burada da böyle balkonumuz var. Daha önceden havuzlar metrekareye giriyordu arkadaşlar. Yeni kanun çıktı. Onu da bilin. Artık havuzlar metrekareye girmiyor. Havuzu yapabiliyorsunuz. İstediğiniz büyüklükte yapıyorsunuz. Eviniz küçülmüyor. Daha önceden herkes evinin metrekaresi küçülüyor diye önce evi yapıp iskanı alıp sonradan havuz yapıyorlardı. Şimdi ona gerek kalmadı. Buraya da isterseniz güzel bir havuzda yaparız. Ben yardımcı da olurum. Evet bakın kameralarımız falan da burada. Evet çok şahane bir ev. Gerçekten güzel. Fiyatımız 12 milyon TL arkadaşlar. Araç takasına açığız. Atıyorum İzmir'de bir ev olur ya da bu civarlarda 1+1, 2+1 olur. Mantıklı, öyle çok fazla büyük evle kafa kafaya gelecek herhangi bir şeyle takası olmuyor. Atıyorum lüks bir araç olur. Dediğim gibi burada bir arsa olur. 300-500 metrekare bir arsanız olur. Onunla bu tür takaslara girebiliyorsunuz. Açık. Evet şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Bu güzel ultra lüks villamız Akbük'teki sayılı villalardan ilk 2'nin 3'ünün içinde. Ama işçiliği, dekorasyonu, malzemesi, her şeyi, genişliği olarak gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Benden tam puan aldı. Şimdiden yeni sahibine tekrardan hayırlı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.600.000'e, 2 milyona da 3 milyona da evler koyuyoruz. Böyle lüks, müthiş villalarda koyuyoruz. Herkese göre geniş portföyümüz var. 300 küsür tane artık ilanımız olmuş. Geldiğinizde Allah'ın izniyle sizi buradan boş göndermeyiz. Evet, görüşmek dileğiyle. Akbük'ten herkese selamlar, saygılar.
Kanalımızı ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. 21 yıllık tecrübe ve güven ile kazandırmaya devam ediyoruz. OES İnşaat Akbük Gayrimenkul ailesi olarak size mesajımız: lütfen hayallerinizi ertelemeyin, emlak sektöründe en doğru adres OES Emlak.